Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak husu sidadaun nafatin hakmatek no kontribui ba estabilidade, nune'e eleisaun prezidensiál bele la'o ho di'ak. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hato'o lia hirak-ne'e ba jornalista, bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru hateten, nia kontente tanba durante akompaña kampaña la'o ho di'ak, maske iha insidente ki'ik balun, maibé situasaun em jerál la'o ho di'ak. Kontinua nafatin koopera, i sira labele haluha nia mensajen ne'ebé ha'u fó ba sira bainhira ha'u vizita munisípiu sira. Porque ha'u fó mensajen rua. Ida, kontribui ba estabilidade no seguransa, para ke kampaña no eleisoens prezidensiais ne'e bele la'o di'ak. Segundu, maka aumenta taxa partisipasaun ita-nian. Tanba rua ne'e ajuda maka'as no reflete iha avaliasaun dezempeñu demokrátiku país ida-ne'e. Entaun, se ita-nia kontribuisaun di'ak, partisipasaun di'ak, ne'e fó priviléjiu boot ba ita-nia nasaun. Xefe governu ne'e hateten, se sidadaun sira-nia kontribuisaun no partisipasaun di'ak, sei fó priviléjiu boot ba nasaun, tanba ne'e Primeiru-Ministru husu atu aumenta taxa partisipasaun sidadaun hotu, halo esforsu para vota no hili kandidatu sira ne'ebé kandidata an ba Prezidente Repúblika ba períodu tinan 2022 to'o tinan 2027. Merenciana Pinto, STL News.